So it's June 27, Saturday, 4 o'clock in the afternoon, and it's raining. Look, it's raining. Bago lang may naka-harvest, mag-harvest, second harvest. Isang uwan harvest. Hindi mabating uwan, basta mag-harvest na. Basta mag-harvest na, dili mo batig uwan. Ya, karon alas 4 pa man, tago pag oras. Oh, magtanom tag kalabasa. Na atong mga mounds ay ready na. No? Ready na para magtanom tag kalabasa. Bahala nag-uwan. No? Maligo man kanig dagat, mahadlok na yung nag-uwan. Kasud kay uwan kaniya. Karon medyo taligsik na lang. No, makaya na, makabasa gihapon. No? Pero malagi na. Iningon pa akong papa, ayaw kadlo ka ng taligsik. Mawa ra na iguan.